Añára decót táite deikkí dé, onoré deikkí dé táibo, hodún kuñir asé dé, ze kuñir niki hoijja dile kuñire kuñire beci bahádur. Lekin kuñir íba baás thaimor mazé, ítarar bíçar mazé honóggua baáror manúic gulile kuñir íba dhoore bari fisé dóur dé, yáto uñíttole dóur dé, dáibolla bóliyoré zaga notáile íbaye gák goiyóre gar uzuwaiyé. É thaimor mazé baáror manúic gulile íba dhoore dágoi, kuñir basi zagói. Yíayo añára Rohingya koume e hotágan ibrot hásil gorí faribá dé bái, enol kuñirottú Rohingya koumoré Busidongor mazé bekkúlattú kédaiyóre thon golail, thon golai baade, eskulot ikká ikká Mog bagir torfóttu bom maijjé, yar baade fisóttu komotat fura diyóre nisfo nabud gorí felaiyé. Endilla ehón Mondur mazé hálot endilla óiye, buzí faijjó niya? Sairó dháktu kéde Mondur thon golar hoódde onorá bekkúne fúnor. Rohingya koume nizor koume koume bahádur óile noóibo. Ekbar tuáñra gar uzu mani zaiso Mog bagi ókkolor. Buijjó né? Gar uzu zaiso, e sur Mog, foñsa Mog, zalem Mog ókkol iín dhoore dáibo goi. Ítara aiyí dé éçe 20-50 zonor mazé sirif 10 zon training diya Mog de, ar bekkún foñsa Mog ókkol. Buijjó niya? Te Rohingya koume mani ki nohó, zolor bage no háite monor bage hái furai fele hoóde Rohingya koumor hálot endilla óiye dé ehón. Buijjó né? Sirif ekbar gar uzu zaiso, e zalem Mog ókkol iín ekzon tó notáibo.